Sedang lah dia ni ke. Sedang bedin, sedang menjelek dah. Sedang terus gitu. Sedang terus gitu, sedang. Oh, lu ngomong lu.